Léigh sa bhaile, leanach 52. Sus Deas. Gúisigh Lara ag an 9 Táim déanaach don scoil, a scrad sí. Ris sí síos daire nós na gaotha. Tóg go bog é inniuh Deas saharin sa mamí Léigh. Níl éon scoil ann aniu. Thosaigh Lara agus mamí ag gáire. Don mamí agus Lara istigh don láir fad ag fécint amach an sneachta. Folklór inis, sus Deas, déanaach, scrad sí, tóg go bog é, istigh. Ceistena, cé a gúisigh ag an 9 Céir de scrad sí. Ris sí amach an doras nós na gaotha? Cé a thosaigh ag gáire? Cór an mamí agus Lara don lá.